Subcamerario Kiovensi, domino Tripolski. Tatuex castris apud pagum divets, die quarto mensis Iulii, anno 1775 Gratissimum mihi accidit, quodquem me misisti virum nobilem mihique per acceptatum, litteras ille tuas ad me datas recte tradiderit, que terraque negotia ei commissa ex voto egerit. Non dubito quinquae ei significari feci, omnia recte fideliter qua te sit relaturus. Hinc nihil superest quam te certiorem reddere nihil mihi ex exemplo maiorum meorum magis curae cordiquesse quam benevolentiam ac sinceram meam amicitiam erga illustrem polonorum republicam eiusque gentem inclutam ulo modo probare posse, cum nihil magis in votis habeo quam celeberrimam constitutionem libertatemque amicissimae rei publicae semper integram incorruptamque servatam videre. Fredericus.